Masya Allah. Bener loh. Emang. Masya Allah. Apa lu? Masya Allah, Masya Allah aja lu. Cewek cakep. Lihat apa? Cewek cakep. Oh iya bener. Udah lah tuh cewek aja lu ngapain diginiin sih lu ngomong aja. Ini kalau sini nih, diri. Ngapain? Di sini. Masih tahu nih diri. Lu main diri nih coba. Daripada lu. Bisa gua main ini mah. Ya copot lu lagi jaminan rusak. Apa? Bisa gimana? Coba. Iya. Ya rusak punya lo. Jelas lu bisa udah lah. Lu gak nemu itu. Kalau kita jadi sini, Bra. Ini kita ke pos kapal aja. Dari tadi sini nyender. Masya Allah gitu ganteng banget. Ya udah kita ke pos kapal aja sana. Ya udah. Yuk, jalan. Cepet ya. Kita kalau udah mau apa lu ada-ada aja. Jangan ngandung mulu yang punya adik lu. Ini pos ya. Pos di pos aja. Di pos aja, di pos Tan. Dali. Japra. Wah, gila. Ini motor siapa lagi ya? Aduh, orangnya gak ada, anak-anak gak ada, main buat berak lagi gua. Ya, gua jadi sekarang bingung. Ya, anak-anak gua udah. Jalan, motor lu sindungin. Kagak apa, lu sekali sambungin. Oh, coba tuh kena lagi. Masih ada aja, Pak. Apa sih? Tolong cepetan nih. Apa? Apa? Ih, sumpah, ibu nggak tahu itu kenapa lu. Jangan bikin deg-degan ya. Ayo, cepet. Jangan lama, ayo. Bentar dong. Goblok. Ketok. Aduh, nyangkut, Pri. Aduh, mau habis sih, Pri. Aduh, apa sih? Cepetan deh. Pegang. Ngapain? Ngurusin. Pegang lagi. Angkat. Masukin. Masukin. Ngapain? Parkirin di buat berak. Ya, lu ada lagi. Hilang. Kenapa lu? Berak urusan doang lu. Dah. Kenapa? Iya lu.